Ko te reihi 47, ngā tāne 19 tau me raro iho te pakeke. Kei te ara tuatahi Shirley Boys High School, Te Haukura a Kiwa, Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Uri a Māui, Mount Roskill Grammar School, Te Kura Kaupapa o Ruamata, Te Wharekura o Rākaumangamanga, Rotorua Boys High School me Shirley Boys High School kei te ara tuaiwa. Kua tū te haki kākāriki i tēnei te whiringa whāiti mō te wāhanga Te Ihu, ko te tuatahi o ngā whiringa whāiti e rua. Hūkere ana ko te ara tuaono me te ara tuawhitu tērā e pakanga ana i tēnei wā. Te wharekura o Rākaumangamanga tērā. Muri tata i a ia, kei te ara tuarima, te kura kaupapa o Ruamata, Kingston Thomas. Taku mōhio ko te ara tuaono i tuatahi te wharekura o Rākaumangamanga. Ka tuatoru mai ko te kura kaupapa o Ruamata. Kei te kīia tātou ka tae ki ngā reihi i te wahanga te ihu ka tere haere ka āhua pōturi taku kite ko wai a wai, ko wai ka tuatahi mai, ko wai ka tuarua mai. Engari koira te hua o live results e te whānau, kei reira ngā whakaputanga tika nei.